Souvenir d'enfance ou la vie cachée. Quand la voix du passé résonnait dans son âme, les regards d'Ossian étincelaient de flammes. Le vol de sa pensée agitait ses cheveux. Sa harpe frémissait dans ses genoux nerveux, et ses accents, pareils au murmure des ondes, coulaient à flots pressés de ses lèvres fécondes. Comme un torrent d'hiver qu'on ne peut contenir, le vieillard n'était plus que voix et souvenir. Ô puissance de l'âme, ô jeunesse éternelle, qu'une douce mémoire en nos seins renouvelle. Sur ma lyre oscillant, je ne vois pas encore flotter mes cheveux blancs parmi ces cordes d'or. Mon cœur est tiède encore des feux de ma jeunesse. Je n'ai pas tes longs jours, j'ai déjà ta tristesse. Je parcours comme toi le champ de mes regrets. Adorant comme toi les monts et les forêts, j'aime à m'asseoir au bord des torrents de l'automne, sur le rocher battu par le flot monotone, à suivre dans les airs la nue et l'aquilon, à leur prêter des traits, un corps, une âme, un nom. Et d'êtres adorés, m'en formant les images, à dire aussi, mon âme est avec les nuages. Mais je ne chante plus. Les hommes de nos jours, à ta harpe elle-même, hélas, resteraient sourds. Trop pleins d'un avenir, tout brillant de chimères, leurs yeux vers le passé ne se détournent guère. Et si ma harpe encore, pour tromper mes ennuis, soupire pour moi seul dans l'ombre de mes nuits, ces chants dont ta douleur faisait son bien suprême, de leur écho plaintif, m'importune moi-même. Et mon cœur redescend de cet oubli trop court, comme un poids soulevé qui retombe trop lourd. Quel attrait cependant à ma lyre rebelle, du fond de ma langueur, aujourd'hui me rappelle. D'où vient qu'à mon insu, mariés à ma voix, les mots harmonieux s'enchaînent sous mes doigts, et qu'en maître brillant, ma verve cadencée, comme un courant limpide, emporte ma pensée. Ah, c'est qu'une voix chère a retenti dans moi. C'est que le souvenir qui me rappelle à toi, écartant loin de lui les ombres des années, et déployant soudain ses ailes enchaînées, au-dessus des douleurs, des dégoûts, fruits du temps, franchit d'un vol léger les jours, les mois, les ans, et m'emporte avec toi dans ce séjour champêtre, dans ces temps écoulés que ton nom fait renaître, jeune, heureux, le cœur plein d'ignorance et d'espoir, brillant comme un matin qui n'aurait point de soir, tel que notre amitié nous vit à son aurore, et qu'à sa douce voix, je crois nous voir encore. À son prisme divin, le présent effacé se colore des feux dont brillait le passé. Ô champ de bien assis, maison, jardin, prairie, treilles qui fléchissaient sous les grappes mûries, ormes qui sur le seuil étendaient leurs rameaux, et d'où sortait le soir le chœur des passereaux. Verger, où de l'été la teinte monotone pâlissait jour à jour aux rayons de l'automne, où la feuille en tombant sous les pleurs du matin dérobait à nos pieds le sentier incertain. Pas égarés, au loin, dans de frais paysages, heure tiède du jour, coulant sous des ombrages, sommeil rafraîchissant, goûters au bord des eaux, songes qui descendaient,
qui remontait si beau, pressentiment divin, intime confidence, lecture, rêverie, entretien, doux silence. Table riche des dons que l'automne étalait, où les fruits du jardin, où le miel et le lait, assaisonnés des soins d'une mère attentive, de leur luxe champêtre, enchantaient le convive. Silencieux réduit, où des rayons de bois, par l'âge vermoulu et pliant sous le poids, nous offraient ces trésors de l'humaine sagesse, où nos yeux altérés puisaient jusqu'à l'ivresse, où la lampe avec nous, veillant jusqu'au matin, nous guidait au hasard, comme un phare incertain, de volume en volume. Hélas, croyant encore que le livre savait ce que l'auteur ignore, et que la vérité, trésor mystérieux, pouvait être cherchée ailleurs que dans les cieux. Scène de notre enfance, après 15 ans rêvés, au plus pur de mon cœur, impression gravée. Lieu, nom, demeure, et vous, aimables habitants, je vous revois encore après un si long temps, aussi présents à l'œil, que le son des rivages, à l'onde dont le cours reflète les images, aussi frais, aussi doux, que si jamais les pleurs n'en avaient dans mes yeux altéré les couleurs. Et vos riants tableaux sont à mon âme aimante ce co-navigateur battu par la tourmente, sont les songes dorés qui lui montrent de loin le rivage chéri de son bonheur témoin, l'ondoyante moisson que sa main a semée, et du toit paternel le seuil ou la fumée. Tu n'as donc pas quitté ce port de ton bonheur, ce soleil du matin qui réjouit ton cœur, comme un arbre au rocher fixé par sa racine te retrouve toujours sur la même colline. Nul adieu n'attrista le seuil de ta maison, jamais, jamais tes yeux n'ont changé d'horizon. L'arbre de ton aïeul, l'arbre qui t'a vu naître, n'a jamais reverdi sans ombrager son maître. Jamais le voyageur en voyant du chemin ta demeure fermée aux rayons du matin, trouvant l'herbe grandie ou le sentier plus rude, n'a demandé, surpris de cette solitude, sur quels bords étrangers, dans quel lointain séjour, le vent de l'inconstance avait poussé tes jours. Ton verger ne voit pas une main mercenaire cueillir ses fruits greffés par ta main tutélaire, et ton ruisseau, content de son lit de gazon, comme un hôte fidèle à la même maison, vient murmurer toujours au seuil de ta demeure, et de la même voix t'endort à la même heure. Ainsi tu vieilliras sans que tes jours pareils soient comptés autrement que par leur doux soleil, sans que les souvenirs de ton heureuse histoire laissent d'autres sillons gravés dans ta mémoire que le cercle inégal des diverses saisons, des printemps plus tardifs, des plus riches moissons. Tes pampres moins chargés, tes ruches plus fécondes, ou ta source sevrant ton jardin de ses ondes, sans avoir dissipé des jours trop tôt comptés, dans la poudre le bruit ou l'ombre des cités, et sans avoir semé de distance en distance, à tous les vents du ciel, ta stérile espérance. Ah, rends grâce à ton sort de ce flot lent et doux, qui te porte en silence où nous arrivons tous. Et comme ton destin si borné dans sa course, dont son lit ignoré s'endort près de sa source, ne porte point envie à ceux qu'un autre vent sur les routes du monde a conduit plus avant, même à ces noms frappés d'un peu de renommée, du feu qu'elle répand, toute âme est consumée,
Notre vie est semblable au fleuve de cristal qui sort humble et sans nom de son rocher natal. Tant qu'au fond du bassin que lui fit la nature, il dort, comme au berceau, dans un lit sans murmure, toutes les fleurs des champs parfument son sentier, et l'azur d'un beau ciel y descend tout entier. Mais à peine échappé des bras de ces collines, ces flots s'épanchent-ils sur les plaines voisines, que, du limon des eaux dont il enfle son lit, son onde en grossissant se corrompt et pâlit. L'ombre qui les couvrait s'écarte de ses rives, le rocher nu contient ses vagues fugitives. Il dédaigne de suivre, en se creusant son cours, des vallons paternels et gracieux détours. Mais fier de s'engouffrer sous des arches profondes, il y reçoit un nom bruyant comme ses ondes. Il emporte en fuyant à bond précipité les barques, les rumeurs, les fanges des cités. Chaque ruisseau qui l'enfle est un flot qui l'altère, jusqu'aux terres mous, grossis de tant d'ondes adultères. Il va, grand mais troublé, déposant un vain nom, rouler au sein des mers sa gloire et son limon. Heureuse au fond des bois, la source pauvre et pure, heureux le sort caché dans une vie obscure. Nous parlions autrement à l'âge où l'avenir, dans nos seins palpitants, ne pouvait contenir, et débordait pour nous de la coupe de vie, comme un jus écumant d'une urne trop remplie. À cet âge enivré, la gloire est à nos yeux ce qu'à l'œil des enfants qui regardent les cieux est l'astre de la nuit, dont l'orbe près d'éclore, au sommet qu'il franchit, semble toucher encore. L'un d'eux, quittant ses jeux pour la douce splendeur, croit que pour s'emparer du disque tentateur et pour se revêtir de la lueur divine, il n'a qu'à faire un pas sur la sombre colline. Il s'avance, l'œil fixe et les bras entr'ouverts, et le globe de feu suspendu dans les airs, comme pour prolonger sa crédule espérance, à hauteur de la main un moment se balance. Il monte, mais déjà, dans l'azur étoilé, quand il touche au sommet, l'astre s'est envolé, et fuyant dans le ciel de nuage en nuage, est aussi loin déjà des monts que de la plage. Confus de son erreur, il revient sur ses pas, et les fils du hameau, qui sont restés en bas, occupés à choisir des fleurs au sein des plaines, ou des cailloux polis dans le lit des fontaines, sans songer à cet astre objet de ses regrets. Au fond de la vallée, on était aussi près. Mais quand ce feu céleste éblouirait ton âme, quand tu le poursuivrais sur un désir de flamme, dans ces vieux jours du monde avare de vertu, cette gloire rêvée, où la trouverais-tu? Crois-tu que ce reflet de la splendeur suprême, cette immortalité qui sort de la mort même, soit ce mot profané qui passe tour à tour du grand homme d'hier au grand homme du jour? Monnaie au coin banal, qu'un jour frappe, un jour use, que la vanité paie à l'orgueil qu'elle abuse. Crois-tu que chaque siècle en ait reçu d'en haut toujours la même soif avec le même lot, et qu'enfin l'avenir, acceptant l'héritage, ratifie à jamais ce risible partage que les sots, éblouis des splendeurs de leur temps, en font de siècle en siècle entre tous leurs enfants? Non, tu ris avec moi de l'erreur où nous sommes. Tu sais de quel linceul le temps couvre les hommes. Tu sais que tôt ou tard, dans l'ombre de l'oubli, siècles, peuples, héros, tout dort enseveli. Qu'à cette épaisse nuit qui descend d'âge en âge, à peine un nom par siècle obscurément surnage, que le reste, éclairé d'un moins haut souvenir, disparaît par étage
à l'œil de l'avenir. Comme, en quittant la rive, un navire à la voile, à l'heure où de la nuit sort la première étoile, voit à ses yeux déçus disparaître d'abord l'écume du rivage et le sable du port. Puis les tours de la ville où les reins se balancent, puis les phares éteints qu'abaisse la distance, puis les premiers coteaux sur la plaine ondoyant, puis les monts escarpés sous l'horizon fuyant. Bientôt, il ne voit plus au loin qu'une ou deux cimes, dont l'éternel hiver blanchit les pics sublimes, refléter au-dessus de cette obscurité du jour qui va les fuir la dernière clarté, jusqu'à ce qu'abaissés de leur niveau céleste, ces sommets décroissants plongent comme le reste, et qu'étendus enfin sur la terre et les mers, l'universelle nuit pèse sur l'univers. De la gloire et du temps, voilà l'image sombre. Éloigne-toi d'un siècle où tout rentre dans l'ombre. Laisse pour fuir l'oubli tant d'insensés courir. Que sert un jour de plus à ce qui doit mourir? Tu voudrais cependant que sur un cénotaphe, la gloire t'inscrivit ta ligne d'épitaphe et promit à ton nom, de temps en temps citer, ces heures de mémoire et d'immortalité, jusqu'à ce qu'un passant, brisant ton humble pierre, dispersât sous ses pieds ta gloire et ta poussière, et qu'un jour, en sifflant, le berger du vallon ne sut plus rassembler les lettres de ton nom. Ah, qu'à ces vains regrets ton âme soit fermée. Le funèbre baiser dont une bouche aimée scelle au dernier adieu les lèvres du mourant. Notre nom, qu'un ami rappelle en soupirant, les larmes sans témoin dont un œil nous arrose. Voilà notre épitaphe et notre apothéose. À nous, à qui le sort, en naissant, n'a promis d'autre immortalité qu'au cœur de nos amis, que le sort nous la donne à notre heure suprême. Le souvenir n'est doux que dans un cœur qui t'aime. Si de ton nom pourtant tu veux l'entretenir, grave ces simples mots sur ton urne à venir. Là, dort d'un doux sommeil, quoique sans mausolée, dans le sein de sa mère, un fils de la vallée. Que t'importe aux passants s'il fut célèbre ou non? En changeant de patrie, il a changé de nom. Tout près de son berceau, sa tombe fut placée. Peu d'espace borna sa vie et sa pensée. Content de son bonheur, il sut le renfermer autour des seuls objets qu'il eut besoin d'aimer. Une mère, une femme, un ami, la nature. Et de ses vœux, en tout, son cœur fut la mesure. Ses pas ni ses désirs n'ont jamais dépassé cet horizon étroit par ton œil embrassé. Et pour lui, l'univers s'étendait de la pente où, sous ses peupliers, son beau fleuve serpente, jusqu'à ces monts voisins, d'où l'ombre qui descend de l'haleine des bois rafraîchit le passant. Il ne goûta jamais l'ivresse de la gloire, ce faux pressentiment d'une vaine mémoire. Jamais dans la tempête il n'éleva la voix, ou ne jeta son sort dans l'urne de nos lois. Jamais il ne força le lion populaire à frémir à ses pieds d'amour ou de colère. Jamais de la victoire il ne vit les enfants incliner sur son front leur drapeau triomphant. Il ne promena point sa vague inquiétude de rivage en rivage et d'étude en étude. Il ne vit point son or marchant dans ses plaisirs, torure entre ses mains
plus tard que ses désirs. Il n'alla point chercher dans Rome ou dans la Grèce les mystères voilés de l'antique sagesse, ni du bleu firmament, pour enchanter ses yeux, voir des astres nouveaux levés sous d'autres cieux. Mais il lut, sans goûter une science amère, la loi de ses aïeux et le Dieu de sa mère. Reçu, sans la peser à nos poids inconstants, dans un cœur simple et pur, la sagesse des temps. Comme des mains d'un père, on prend son héritage avec l'eau qui l'arrose et l'arbre qui l'ombrage. Il semait de ses mains le chant de ses aïeux. Il ne se lassait pas du spectacle des cieux. Il voyait chaque jour, sur la terre arrosée, l'aurore se dissoudre en perles de rosée. Les bois se revêtirent de leurs manteaux flottants, la sève remonter aux bourgeons du printemps. Les fleurs, où le Très-Haut rassembla ses merveilles, livraient l'ambre liquide aux rayons des abeilles. L'astre du jour, mourant dans un couchant vermeil, de ses derniers regards inspirait le sommeil. Où les feux dispersés dans des nuits embaumées, calculant sans compas leurs courbes enflammées, sous la voûte sans clé, flottant de toutes parts, élever sa pensée autant que ses regards. De l'amour dans son cœur, fixé par l'innocence, même après sa jeunesse, on sentait sa présence, comme on respire encore dans un vase exhalé l'odeur d'un doux parfum après qu'il a brûlé. Comme, en quittant la terre, un soleil qui sombrage laisse encore sa chaleur et sa pourpre au nuage. Les doux souvenirs, ces échos du bonheur, jusqu'à ces derniers jours, réchauffèrent son cœur. Quand de ces jours nombreux la coupe fut remplie, il accueillit la mort en bénissant la vie. Vous dont le nom sublime a volé sous les cieux, heureux sages ou grands, qu'avez-vous eu de mieux? Dieu ne mesure pas nos sorts à l'étendue. La goutte de rosée à l'herbe suspendue y réfléchit un ciel aussi vaste, aussi pur, que l'immense océan dans ses plaines d'azur.